Kayak dimakan tuh teh. Yeah. Strike guys. Ngerosot. Aduh, strike. Lumayan, alhamdulillah. Ternyata segini mas ikannya. Yang membuat saya penasaran tuh segini tau. Nggak apa-apa lah. Ini kecil tapi mantap. Mantap ya tarikannya guys ya. Beneran. Pokoknya yang bisa merasakan hanya pemancing-pemancing ya. Bener. Lain tidak merasakan. Hanya memancing kan mas Wajo? Mancing. Iya, kilo guys. Kita rilis. Oke, Kecil ya. kita rilis dong. Ya ampun, ternyata yang bikin penasaran tuh. Ya. Tapi tarikannya mantap ya teh. Mantap banget. Ya kita rilis, kasihan masih kecil. Oke. 1, 2, 3. Iya. Ore. Biar gede besok. Oke. Aduh, iya kemarin sama kameramen itu. Tarik lagi guys. Tarik lagi guys. Mas kameramen mah dapetnya. Mas kameramen itu langsung dapat banyak. Sama aku kok enggak. Iya ya. Ditarik lagi guys. Ayo. Ayo. Ditarik lagi loh guys. Ayo. Dan nyantol nggak mau Iya, itu rada ya. susah ini ikannya guys di sebelah sini. Iya. Aku taruh sebelah sini teh. Sebelah sini teh. Mas Pai jadi tarik lagi. Bikin kaget aja sih teteh mah. Bikin kaget Saya mulu. juga kaget loh guys. Iya emang kan ditarik lagi. Bikin kaget terus ya. Aduh. Begini nih mas yang bikin jantung saya berdebar-debar. Bikin kaget terus ya si teteh. Ganti ah. Ganti pakai udang. Aduh. Tuh kan itu lihat loh. Beneran ya. Nyerosot deui mana teh? Nyerosot deui. Ditarik lagi. Sini. Pasti habis. Ganti joran aja teh. Hah? Ganti joran. Iya nih. Oh iya kemarin aku pakai joran yang punya mas kameramen deh kayaknya Yang mana? yang Oh, yang gede itu ya. yang Tak bawain. puter-puter itu. Tak bawain teh. Bentar teh. Coba. Bentar ya teh. Aku kemarin pakai 2 loh mas Paijo. 2 dipakai semua. Putar. Strike guys. Hore ya ampun. Ini loh yang bikin penasaran. Ini loh mas Paijo. Aduh. Akhirnya strike lagi besar. Ini ternyata ganti joran membawa berkah. Lumayan gede ya teh tuh teh. Iya, aduh. Kemarin aku pakai yang ini juga sama yang Guys, lumayan. Alhamdulillah, lumayan guys. Greget-gregetnya ternyata ini. Tuh segitu teh. Bisa nggak? Ya, bisa sih. Tuh, pintar, mantap, betul. Kita rilis aja ya. Boleh. Lumayan loh guys. Lumayan, 5 beginian, 1 piring nasi, sambal. Kita rilis Mantap. aja biar besok besar, oke? Mantap terus si tetehnya. Gila loh, Mas Paijo. Ya ampun, aku belum dapat sama sekali. Pakai joran yang si Pak kameramen dulu tadi ya kemarin ya teh ya. 20. Mau pakai joran itu lu. Kenapa ya saya nggak dapet ya? Ternyata habis. Mang cocok sama Pak kameramen teh. Besok mancingnya sama Pak kameramen aja ya. Ya kan? Ceritanya Mas Paijo marah guys. Ya kemarin di Diapain? di
ecengin terus. Sama Pak kameramen dapat, sama kamu nggak dapat. Oke, kita buktikan hari ini ternyata juga Saya tuh lupa kalau nggak ada aku diejek sama Pak kameramen. Untuk Pak kameramennya jujur orangnya. Kemarin diituin sama si teteh itu. tapi kita ngomong baik loh, ngomong baik. Oh bukan ngomong baik, ngomong apa adanya. Iyalah, bener. Tapi emang Jadi nggak ada kenyataannya, yang ditambahin, yes. nggak ada yang dikurangi. Huhui, saya dapat guys. Nih, teh dapat saya. Tuh kan. Mau curucut. Tetap aja kalah kan saya 2. Tuh, teman-teman strike tuh kan. Nah, Saya 2 nih. kita rilis aja teman-teman. Kan masih kecil. Waduh, yang tadi dilempar. Rilis aja. Ini kan Apa? dirilis udah ya? Udah. Mas Paijo ini berat, boleh ditukar lagi. Nanti kalau nggak dapat lagi baru ganti. Udah, saya joran yang satunya gede, saya taruh di sana dulu. Lagi tuh. Tarik teh. Gagal. Kenapa? Nggak jadi. Tarik lagi? Ya, cuma ditarik aja. Wah, ikannya udah mulai ini, Iya. Udah mulai semakin ganas sore nih. Semakin panas. udah mulai panas nih. Mancingnya di sebelah sini aja lah. Jadi aku dapetnya di sini. Apa kalau bawah itu apa? Mas? Tempat ikan itu apa Tarik namanya? lagi. Tempat ikan. Eh, Aduh, dapat. strike guys. Waduh. Aduh, ini loh kecil begini loh tarikannya, ya ampun. Terus kalau belum dapat kan kita penasaran gitu. Kalau udah dapat kan kita juga bikin seneng. Kan tujuannya emang menghibur, bikin Menghibur, seneng kalian. Ya, nyorosot. Mas, makin sore semakin memanas nih. Antara Mas Paijo sama Resita nih. Tapi tetap Mas kameramen yang tetap jago daripada saya. Ya kan? Mas Paijo mana? Ya, Mas kameramen, diajak mancing lagi, mau nggak? Aku nggak mau dah, kalah mulu aku. Udah ditarik lagi loh, guys. Pakai apa tuh teh? Ini cacing. Cacing. Iya. Berarti cacing emang. Wow. Jadi tarikan umpan udang sama cacing itu beda. Beda. Tarik itu. Wis. Tarik teh. Aduh, kok bisa begitu? Dalam banget loh, guys. Aku mau melipir sini. Aduh. Nah, ditarik lagi, guys. Wah, pindah situ aja lah. Pindah sini aja saya. Udah ditarik-tarik lagi. Pindah sini. Coba. Buset, beneran, bener teh. Bagus banget tuh. Iya, di sini. Dia ngumpul di sekitar sini. Ini hari ini benar-benar tenang ikannya. Iya, belum ganas. Iya. Biasanya cemplung, Biasanya. tarik, cemplung, tarik. Kemarin kayak gitu teh. Iya, kemarin seru banget pokoknya. Dari mancing, cuma mancing yang itu yang bikin seru, karena dapat banyak dan lumayan besar. Pas sama kameramen itu. Kameramen lagi. Iya. Tuh Pak kameramen. Kamu nggak ikut dicari. Tuh. Baiklah, cukup tahu aja. Ternyata Mas kameramen itu pinter mancing. Aduh. Nyakitin gak sih ngomong gitu? Nyakitin Mas Paijo gak sih? Ya aku biasa kok. Aku biasa teh dikituin. Iya. Kan saya nggak melukai Mas Paijo. Oh my god.
Aduh, nyangkut guys. Mau? Coba pakai udang. Oke. Bus Tuh kan. di dekat sono ya teh. Apa? Dekat sono. Kita coba ke sono ya. Di. Iya. Iya, ikannya kan Oh, oh. banyak di sana. Kayak di pinggir ya. Kita pakai udang, guys. Saya coba ke sana bentar ya teh ya. Oke. Mau dapetin yang Ya, itu. udah dapet ya. Teman-teman ajak ngobrol tuh. Mas Paijo dapet. Dapat. Banyak ya Mas Paijo di sana. Banyak, aku dapat 1. Wah, habis. Kenapa Bang? Habis. Pak nggak bawa. Udangnya masih? Pak. Coba lihat yang sebelah sana. Aku tadi sana dapat 1 kecil tapi Oh, iya. saya Oh, iya. rilis lagi. Ya soalnya kecil banget ya. Di sebelah sana. Sebelah sana tuh saya di sebelah sana dapat. Kita pemancing yang tadi ya Mas. Eh, Gede banget tuh. ikannya tuh banyak di pinggiran gitu ya Mas Paijo. Tapi susah. Mm-mm. Pakai jaring aja kali ya? Bawa. Enggak lah. Aneh-aneh ya Mas Paijo ya. Udah Itu baca. kan mancing, bukan jaring. Oke, tarik. Wih, setrek bagus. Aduh. Pokoknya. Ampun, bagus bisa. Gimana Mas Paijo? Mas Paijo, Mas kameramen tuh. Mas kameramen, waduh, oke. Ini lumayan. Aku Lumayan, dapat guys. 2 tadi besar-besar. Streknya lumayan lah, agak Iya. lumayan lah daripada yang tadi ya teh ya. Tadi kecil-kecil segini. Dalam banget nih. Lumayan lah untuk hari ini. Mm-mm. Memuaskan. Semoga kalian juga puas. Waduh, sangat puas. Aduh. Ikannya sih nggak seberapa loh guys. Wah, ini dalam banget. Keseruannya, ya. Dah. Makanya aku minta tolong Mas Paijo biar dibukain. Tuh kena. Dalam banget mancingnya. Tuh, ya guys. Kita kena terus begini ya. Kita rilis ya. Tarik guys. Ayo dong, dapat dong. Lepas. Dapat lagi Mas Paijo. Aduh, astagfirullahaladzim. Emang bener si Teteh jago banget sekarang. Mancingnya mau sama siapapun Ada sekarang yang jago. mau mancing sama saya? Tuh, teman-teman Boleh. temenin tuh si Teteh ya. Nah, Rumahnya, misalkan wilayah sekitarnya. sekitarnya boleh lah. Boleh. Hubungi Mas Paijo. Hubungi di sini di bawah ini. Iya, boleh mancing teman-teman. Biar tambah semangat. Semangat terus pokoknya sama si Teteh. Tetehnya jago mancing pokoknya. Paijo, aku minta tolong dong. Nggak bisa. Kayaknya Susah. kasihan banget. Masih kecil. Tarik teh. Strike lagi, guys. guys. Wah, mantap ini. Strike lagi. Mantap ini. Apa namanya? Red Devil teh. Red Devil, benar. Red Devil teh. Pak, aduh maklum. Mantep banget ini. Red Devil
Saya boncos mulu. Boncos mulu. Wah, ini lumayan dah. Ini namanya red devil, guys. Bukan ikan mas tapi Hari ini saya benar-benar bahagia banget, Mas. Dapat banyak lagi. tuh Ternyata Tasita. tanpa Mas kameraman pun dapat banyak. Mas kameramen terus. Mantul pokoknya. Aduh, hari ini benar-benar bahagia banget. Tuh. Semoga teman-teman juga merasakan kebahagiaan aku ya. Ya iyalah, bahagia banget pokoknya. Dapat berapa teh? Udah dapat berapa? Sekitar berapa ya? 6 kali ya. Tetes semua tuh ya? Iya. Aduh. Saya emang nggak dapat mulu. Itu kan udah biasa Mas Paijo, nggak apa-apa. Si Yang boncos. pentingnya Mas Paijo nemenin aku. Bener ya teh. Mau lanjut lagi atau udah? Udahan ya Mas Paijo ya. Kita mau pulang, mau pamit. Cukup sampai di sini dulu kegiatan kita mancing kelina ya teh ya. Dan hari ini kita mendapatkan Ikan banyak? ya lebih dari 5. Lima. Lebih dari 5. Aku terus yang dapetin. bener. Padahal baju kita udah sama tapi kok kenapa? Iya, nasib kita berbeda. Baju boleh sama tapi nasib berbeda ya guys ya. Jadi nggak usah menyamakan nasib kita ya. Iyalah, nasib orang kan Iya, nasib beda-beda. orang berbeda-beda. Jadi kalau Tergantung. nasib saya bagus, Mas Paijo nggak boleh iri. Ya, tergantung dari pilihan kita masing-masing Iya. gitu, oke guys. Oke. Jangan lupa untuk terus Like, share, and subscribe. dan jangan ketinggalan tekan tombol loncengnya agar teman-teman semua mendapatkan notifikasi Notifikasi. pemberitahuan video terbaru dari kami. Oke, Fishing and Mancing Channel. Amazing. Dadah. Dadah, guys.